ГӀелму бугила бихьинаб жо, бихьинчиясда гурони тӀалаб гьабизе кӀолареб. Гьеб тӀахьазда хъван бугеб жо гъоб. Дица ургъулаб жо буго, бокьарав чияс ахизе бо. ГъодагӀанги ревностьги бугеб, цинги гъодагӀанги нилъее пайдаги бугеб, гьагъадагӀан нилъеда лъалаха цо чи гьабсагӀат Къуръан рекӀехъе лъалилаги абун цо чиясул бицан нилъ рохуца холо, росул Къуръан рекӀехъе лъалев чи ваккан нилъ рохуца холо, холарищха? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Гьанже Аллагьас гьаб Рамазан къоги баракат, рахӀматал мачӀараб батаги. Аллагьас нилъее тӀаде рахӀматал чвахулеб, балагьалдаса нилъ нахъчӀвалеб къолъунги гьабеги Аллагьас. Иншаллагь, жакъа бицине бокьун буго, хириял диналъул вацал, нилъеда лъалаха, нилъеца кидаго мажлисал цо бицуна, мажлисал рукӀине ругила абула. Гьанже мажлисалде унел чагӀиги рукӀуна, ине бокьун щвечӀел чагӀиги рукӀуна. РукӀуна чанги чи цониги мажлис биччаларелги, жибго гъо мажлисалъул гъо вачӀараб мехалъ гъобаса жиндиего щолеб жо, гъолъул хиралъи лъалеб бугони, цо дагьабго цӀикӀкӀун ракӀ бачӀунаха чиясул. Гьелъ нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, мажлисила абураб жо Аллагь рехсолеб, авараг гӀалайгьиссалату вассалам веццулеб, цинги гьелда релълъараб мавлид ахӀулеб, Къуръан цӀалулеб, гьединаб жоялде абулаха нилъеца мажлисила. БукӀуна цоги мажлис гӀаксалда, кинабго жо гьелъул гӀаксалда гьабулебги букӀуна мажлис. Гъолде квеша мажлисила абула, гьалде лъикӀа мажлисила абула гьаб цоялде. Цинги нилъеда лъала цо лъикӀа мажлисалъ тӀахьазда хъван букӀуна, азар-азар доре додинал квешал мажлисал чуризе сабаблъунги ккола гъол лъикӀа мажлис. Лукъманул ХӀакимица абулеб буго жиндирго васасде: «Ле, дир васил», абулеб Лукъманул ХӀаким вугоха, асул гӀемерал хӀикматал, цинги мудриял абула гьанже гъодинал гӀемерал советалги ругев чи вуго гьав. Ас жиндирго васасда абулеб буго: «Я, дир васил, абулеб буго, дуда бихьараб мехалъ цо къавм Аллагь рехсолеб мажлисалда ракӀарун, дуца кӀвар кьейила, мун айила, гӀахьаллъи гьабила цебе мажлисалда. Нагагьлъун мун гӀалимчи ватани, мун гӀалимчи ватани, дур гӀелмуялдасан гъозиеги пайда щолила. Нагагьлъун мун жагьилчи ватани, жагьилчи ватани, дуе доздаса пайда щолила, гъоб мажлисалдаса. Хьул бугиладла, хӀакълъунго Аллагь, хӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагь балагьулила гьединаб къавмалъухъ, Аллагь балагьулила рахӀматалдалъун. РахӀматалдалъун балагьулила Аллагь гьединаб къавмалъухъ, Аллагьасул рахӀматалги рещтӀунила гьеб Аллагь рехсолеб бакӀалде. Цинги гьезда гъорлъ мунги гӀахьаллъани дуеги гьелъул пайда камун букӀинарилаха. Гьединго, гьанчи, мисалалъе, гӀалимчи гуро, жагьилчи, гӀелму гьечӀо чи ватани, мун гьединав чи ватани, нилъеда лъалаха, гӀалимзабазул мажлисалде араб мехалъ нилъее гӀемераб пайда щола. Дуе гьелдаса пайда камиларила, гьединго Аллагьасул ццин бахъиналдасаги мун цӀунилила». Аби СагӀид ал-Худрияс радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасул ругила малаикзаби, сайяхӀунал яги малаикзаби ругила Аллагьасул ракьалда тӀад, гьел рукӀунила Аллагь рехсолел мажлисал ралагьулел чагӀи рукӀунила гъол малаикзаби, Аллагь рехсолеб бакӀал балагьулел рукӀунила гъол. Цинги Аллагь рехсолеб бакӀ батараб мехалъ, гъоз ахӀи балила гьанир рачӀайила, гьаниб бугила Аллагь рехсолеб мажлис, ахӀи балила цогияздеги. Гьагъа мажлис зобалазде щвезегӀан нуралъ, зобалазде щвезегӀан нуралъ гвангъун букӀунила гьагъа мажлис. Гьагъадина мажлисалде, гьанчи абулеб буго, гьагъадина мажлисалде лъайчӀогон цо чи ккани, мажлисалде вачӀунаги вукӀинчӀогон, лъайчӀогон ккани, малаикзабаца абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьенив вугила цо чи гьагъал гӀадамазда гъорлъ, лъайчӀогон гъой ккарав чиха, специально гъове ниятги гьабун инаги вукӀинчӀогон, просто гъой гъорлъе ккарав чи вугиладлаха. Гьагъадинав чияс вугев щидадла мунагьал чурулел?» ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго цинги гъол малаикзабазе: «Гьум къавмун ла яшкъа бигьим жалисугьум». Гьел ругила гьединал къавм, гьезда аскӀов гӀодов кӀарав чи талихӀ къосуравлъун лъугьунаро, талихӀ бугевлъун лъугьунила, лъайчӀогон гъой кканиги. Гъолъул магӀна щибха, хириял диналъул вацал? Мисалалъе, цо чи бокьараб мажлис букӀа, цинги цо лъикӀаб жо гьабулеб бакӀалда гъорлъе, гъоса ракӀалдаги гьечӀогон гъогъове ккани, гъос лъикӀаб жо гьабулелъул. Гъос гьанже гъовеги вачӀун, гъо мажлисги биххидам квешлъияб гъотлъунарелъул. Гъос лъикӀа гьабула, гъозда релълъенлъи гьабула гъос. Цинги гъосиеги гъоздаса пайда щола. Гьелъ буго абулеб: «Гьум къавмун ла яшкъа бигьим жалисугьум». Гьезда аскӀов гӀодов кӀарав чи талихӀ къосулъун лъугьунарила, талихӀ бугевлъун лъугьунила. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъеца кквезе ккола гьудуллъун, гьудуллъун нилъеца кквезе ккола, нилъедего Аллагь ракӀалде щвезе гьавулев чи. Нилъ мунагь гьарулел чагӀи руго, нилъехъа мунагьги ккола, бокьарав чиясухъа мунагь ккола, мунагьдаса цӀунал чагӀи цохӀо аварагзаби руго. Но бугониги, рукӀуна цо определённый чагӀи максимально мунагьдаса цӀунизе хӀаракат бахъулел. Гъолъ нилъеца гьудуллъун гъодинал чагӀи кквезе ккола. Щайила абуни, нилъеда лъалаха, «Ал-маръу гӀала дини халилихи», – ила абула. Гьанже цо гӀурус мацӀалдаги цо пословица абуни, «Ты скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты», – ила абула, мисалалъе. Дур гьудул щивали бице, дица мун щивали бицейин, ха, магӀарулалъ мисалалъе абуни. Гьанже гьагъаб гӀурус пословица бугониги, гъобги кинабго жо, нилъер Аллагьасдасан бачӀараб, аварагасдасан бачӀараб жо лъаха бугеб, гъоб кинабго жоги гьаниб исламалдасан бачӀараб жо буго. Гьелцинги нилъеда, нилъеего къимат кьезе ккани, нилъер аскӀоги чагӀаздасан кьола нилъее къимат. Гъоло гъобайчӀищха гӀарабалъ: «Ал-маръу гӀала дини халилихи». Чи вугила жиндир гьудуласул диналда. Гъоло гӀурусалъ абураб жоги гьагъаб буго. Гьелъ нилъеца ккола нилъедаго Аллагь ракӀалде щвезавулев, нилъедаго лъикӀаб ракӀалде щвезабулев гъодинав чи гьудуллъун ккуни, ахираталда нилъ рохула. Гъов вуго унго-унго гьудул, лагъав чи ваккула унго-унго гьудул. Гьанже, мисал, дуда квешлъи гурин ракӀалдеги щвезабулареб, квешаб бакӀалъе гурин мун вачинеги вачунарев. Мисалалъе, мун квешаб бакӀалъеги вачун, жинцаго дур рахъалдасан киналго расходалги гьарулев чи гъов гьудул гуро. Ос дуе киналго расходал гьаруларого жиндиго рахъалъан дуе квешлъиялъегиха. Нилъер ракӀалде ккезе буго, гьалав нассан жиндир гьудул вуго, жиндир хъарацги кьола буго гьас, кинаб жиндир къваригӀел, кинаб тӀубалаги буго. Амма квешаб рахъалъ гъов чи гьудул гуро, гъос нилъ наоборот цӀадай рачунарна. Дур унго-унго гьудулас, дуда ракӀ унтарав чияс, мун лъикӀалде гьесизавула, мун лъикӀалде вачуна, цинги лъикӀалдалъ нилъеда амру гьабула, квешалдаса нахъчӀвала, гьале гьагъав чи вуго унго-унго дур гьудул, дуда ракӀ унтарав. Гьединго ГӀабдулла бин МасгӀуд разияллагьу тагӀала гӀангьуяс абулеб буго, лъикӀал чагӀазда аскӀов гӀодов чӀарав чияс мисал бугила, мискил абула хӀинтӀи цо духи букӀунареха, духи бачурав чияс мисал бугила. ЛъикӀал чагӀазда аскӀов гӀодов чӀарав чияс мисал. Кин мисалалъе? Гьанчи, лъикӀал чагӀазда мун аскӀов гӀодов чӀараб мехалъ дуде все равно духи бачурав чиясда, гъос даже жинцаго хӀалтӀизе гьабула гьечӀониги духи, гъосда все равно гъолъул махӀ букӀуна. БукӀунарищха? Гъос жинцаго бахун гьечӀо, речӀчӀараб гьечӀо, амма гъо духаби рачулев чи вуго, гьаниб босун, дой босун, мичӀ. Гьагъа мисал бугила лъикӀал чагӀазда аскӀов гӀодов чӀарав чияс мисал. Все равно гъосда гьагъа берцинаб духида махӀ бахъуна. Гьединго квешал чагӀазул мисал бугила дилаха. Гьанчи мисалалъе, цӀа бакани, цӀа бакани, дуца цӀа бакичӀониги, цӀа бакараб кӀуялда аскӀоса мун ани, дур ракьила кӀуй махӀ бахъун. Бахъунагури. Гъоло гьагъа мисал бугила дила. Бихьули, гьелцинги нилъеца кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола духи бачулел чагӀилъун. ЦӀа бакулел чагӀилъун гуроха. Ва цӀайги ккани бакизе кколеб нилъеца, лъикӀалъеги цо гьадинащинаб ялъ. А так жибго мисал гьадинаб буго. Гьелцинги нилъ рукӀине ккола кисанги лъикӀаб гьабулел, лъикӀал тӀадчӀи гьабулел, лъикӀал чагӀигун гӀодор кӀунел, лъикӀал чагӀигун гьудуллъи кколел чагӀилъун нилъ ругони, нилъер ракӀалда бухӀуларо. Цинги гьелъ буго нилъеда абулеб, хириял диналъул вацал, гъол лъикӀал мажлисалде хьвади, гьале гьал рагӀаби: «Гьум къавмун ла яшкъа бигьим жалисугьум». Просто гӀодов кӀусаниги гъосие пайда камун хутӀуларо. Щив чи вугониги цо гӀалимчиясухъе ун, гьесда аскӀовги гӀодов чӀун, гьесиедла анкьго хиралъи щолеб гьев чиясдасан. ТӀоцебесеб, гӀалимчиясда аскӀов араб мехалъ гъосие мутагӀалимасул хиралъи щолила. МутагӀалим нилъеда лъалаха, мутагӀалим вуго гӀилму тӀалаб гьабулев чи, именно мадрасал жанив вуго, кидаго ал мадрасал жанив вукӀине кколаро мутагӀалимлъун вукӀине ккани чи. Рокъовги вукӀун, рокъовги вукӀунги кӀола чияс, жиндиго хӀалтӀиги гьабун кӀола чияс мутагӀалимлъун вукӀине. Гьанже гьаб ахир заманалда на самом деле рихьуларуго гӀезегӀан хӀалтӀабиги ругел, хӀалтӀабадаги ругел, чанги чи вихьула, бичуна, рагӀуна, гӀадамасе цӀарги бахъичӀогон цо багьалъе дарсиде хьвадула ватулаго. Дарсиде хьвадула ватула. Кутакал занятый чиха хӀалтӀиги бугев, амма живго дарсиде хьвадула ватула. Гъоло гъов жо талихӀ буго гьачиясул. Гьел, хириял диналъул вацал, именно мадраса жаниб чӀечӀун, гьелъе рес буго бокьухъ гӀелму тӀалаб гьабизел гьаб заманалда. 7-ен 1 нухалъ букӀа, 72 нухалъ букӀа, 2-7-ен 1 нухалъ букӀа. Нилъеца кӀвараб куцалъ нилъ рукӀине ккола гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀилъун. Щай? Нилъ хун хадур Аллагьас малаик тӀамулила нилъеде хутӀараб гӀелму малъизе. Хабалъ. Хабалъ жанивги вукӀун, гӀелму тӀалаб гьабулев нилъеги ишха ва жанивги вукӀун наказаниялда вукӀиналса. Гьелъ гьагъаданги хирияб жо буго гӀелму. ГӀелму бугила, гьаб цо упрекан абула бугеб бугуро, тӀахьада бугеб буго. ГӀелму бугила бихьинаб жо, тӀахьада хъван бугеб жо. ГӀелму бугила бихьинаб жо, бихьинчиясда гурони тӀалаб гьабизе кӀолареб. Гьеб тӀахьада хъван бугеб жо. Дица ургъулаб бугуро, бокьарав чияс ахазе бо. ГъодагӀанги ревностьги бугеб, цинги гъодагӀанги нилъее пайдаги бугеб, гьагъадагӀан нилъеда лъалаха цо чи гьабсагӀат Къуръан рекӀехъе лъалилаги абун цо чиясул бицан нилъ рохуца хола, росул Къуръан рекӀехъе лъалев чи ваккан нилъ рохуца хола, холарищха? Бихьулеб гъобе гӀелмуялъ кигӀан простой, мискинав, гӀадамаз гьанде гьавуларев чи гъов вукӀун вугониги гъолда цеве, гьагъаб жоялъул тӀадегӀан гьавула. Гъодинаб жо буго гӀелму. Къуръан цӀалеб букӀа, гӀелму лъазабе букӀа, гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, нилъеда полностью мадрасалагун гьабизе кӀвечӀониги, рокъовги вукӀанаги нилъее рес буго. Онлайнла руго, батӀа-батӀаб къагӀидаби руго, гьанчи технология бугелъулха уже. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб жоялдаги кутакалда кӀвар кьуни лъикӀаб буго. КӀудияв вукӀа, гьитӀинав вукӀа, батӀалъи гьечӀо. Нилъеца нилъеего ургъизе кколелъулха нилъ, ахираталда нилъеда батулеб гьабизе ккола нилъеца. Гьединго щив чи вугониги кӀиабилеб, гӀалимчиясда аскӀов гӀодов кӀвараб мехалъ, гьагъав чи мунагьадаса цӀунулилаго. Цо чи аскӀов вачӀараб мехалъ, мунагь кколарев чи вукӀунаро, бугониги аскӀов цо чи вачӀараб мехалъ, гъов максимально цӀунун чӀолаго. ЧӀоларищха? ВачӀана гъосго мунагь гьабизе тӀамуларо, цинги мунагь гьабизе малъуларо гъосе. Гъос кӀвана гъосе малъула, валлагь, гьадин абуни гьадин букӀуна, гьадин абуни гьадин букӀуна, гьагъав чи гъосда аскӀов вугеб мехалъ, гьагъав чи цӀунун вукӀуна мунагьаздаса, гӀалимчияс аскӀов вугеб мехалъ. Гъосда аскӀоса къватӀив вахъараб мехалъ, гьесде Аллагьасул рахӀматалги рещтӀунила гьев чиясде. Гьединго гъосда баракатги лъолила, Аллагьас гьесул щибаб шаг рикӀкӀун гӀалимчиясда аскӀове араб, Аллагьас гьесие хиралъабиги хъвалила. Гьединго малаикзабаз, гьентес началда бицун бугеб гъоб гӀелму тӀалаб гьабулев чиясе малаикзабаца куркьи гъоркь тӀамулел руго, ракьалда гъвазе теларила гьагъав чи, гьагъадагӀангицин къимат букӀунеб буго Аллагьасда цеве мутагӀалимасул. Гьесул щибаб гьес лъураб гали рикӀкӀун Аллагьас гьесул мунагьал чуризе сабаблъун кколила, гьесул даражаги тӀадегӀан гьабулила, лъикӀлъабиги Аллагьас цӀикӀкӀине гьарулила гьев чиясул. Гьеле гьеб бугоха, хириял диналъул вацал, нилъее гӀелмуялъулги гӀалимзабазулги нилъее бугеб хиралъи. Аллагьас нилъее гӀалимзаби кӀодо гьаризе, гӀалимзабазул адаб гьабизе тавфикъ кьеги. Жибго ахирзаманалда, тӀахьазда хъван бугеб жо буго гъоги, ахирзаманалда гӀадамал гӀалимзабаздаса бацӀцӀидаса гӀадин тӀуризе ругела. Гъодинаб заманги на самом деле уже бачӀун бугила, амма гьересиялъунарила ккола, гӀалимзабаздасаги тӀурула рукӀуна гӀадамал. Гьанже машгьидал рачӀа малъуна чанги, дица дунго гъорлъа вахъула гьечӀо, машгьидал жаниб нилъее гӀемер халат чӀезе бокьуларо. Нилъее бокьула машгьидал жаниса кӀванагӀан хех къватӀире ине, цо гьанир жаниб цо гъоб зазида тӀад чӀарал хӀанчӀи гӀадин рукӀунила буго ва тӀахьазда хъванха. Гьелъинги машгьидал жаниб гьанже Аллагьасул рукъа ишхъаб. Гьанже гьабсагӀат бокьарав чи цо чияс гьоболлъухъе араб мехалъ гъов чи рахӀат гьун вукӀуна. Амма жибго машгьидал жанив чияс бегьула полностью рахӀаталда вукӀине, щай гьалъул гьаб росулъ мисалалъе хал гьабуни, гьалъул хазяин гьечӀелъул. Гьадин босани, дибирасул гурелъул гьаб. Гьаб буго Аллагьасул рукъ буго гьаб. Гьанив жанив щияв чи, росулъ вугевщинав, къватӀиса, бокьа бачӀараб бусурманчи рахӀаталда, Аллагьасул рокъов вугев чи гъодин рахӀатал чувствовать ккола гьанив машгьидал жанив вугев, щай гьалъул хазяин гьечӀелъул. Гьалъул хазяин вуго ТӀадегӀанав Аллагь. Нилъ киналго Аллагьасул лагъзал руго, киналго гьанив жанив цо хӀалалдаги рукӀуна. БатӀалъи букӀунаро. Нилъеда цоги бихьула, хӀежалда хал гьабе, хӀежалде араб мехалъ, яги гӀумралде араб мехалъ хал гьабе, цониги чи яги мискинав вуго, яги бечедав вуго, лаган батӀалъи букӀунев чияс киназего ихӀрам букӀуна, хъахӀаб хъамги ретӀун букӀуна киналго. Гъур гъодинаб батӀалъи гьечӀо цониги. БатӀалъи буго нилъер щивасда гьоркьоб Аллагьасда хӀинкъиялда. «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», Къуръаналъ аят буго. Аллагьасда аскӀов цӀикӀкӀун хирияв тӀадегӀанав чи вугила, цӀикӀкӀун Аллагьасда хӀинкъулев чи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъ цӀикӀкӀун Аллагьасда хӀинкъанагӀан, Аллагьасда аскӀоб нилъер къиматги букӀуна, тӀадегӀанлъиги гьелдалъун бочуна. ЧӀегӀерав вукӀагъо, хъахӀав вукӀагъо, батӀалъи гьечӀо, къокъав вукӀа, гьитӀинав вукӀа, батӀалъи гьечӀо, жибго Аллагьасда цере нилъер къимат букӀуна, нилъер Аллагьасда хӀинкъиялда борчуна, рагъалда борчун букӀуна. Гьединго абулеб буго, дуниялалдаги ругила алжанал. Алжана гӀадинаб бакӀал ругила дуниялалдаги, гьеб бугила щибила цӀехараб мехалъ, гьеб бугила Аллагь рехсолел мажлисал. Аллагь рехсолел мажлисалде абулеб буго, дуниялалда ругеб алжан гӀадаб бакӀ бугила Аллагь рехсолел мажлисал. Гьелъ гьелда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, нилъеца цебеги бицун букӀана, хӀакълъун лъикӀаб цо мажлисалъ муъминчиясул азар-азар квешал мажлисал чурулила. Гьанже квешаб мажлис бугоха, кӀиго чияс просто гъибат гьабуниги, бугьтан гьабуниги, цо чияс нахъасан кӀалъаниги, гьагъаб квешаб мажлис ккола. Нилъехъан гъодинал мажлисал гӀемер ккола. Щай? Нилъ руго мунагь кколел чагӀи руго нилъ, загӀипал чагӀи руго нилъ. Цинги нилъехъан гъодинал жал ккечӀогун рукӀунаро, гьелъ нилъеца цинги нилъер мунагь чуризе сабаблъун бугел жалги хӀалтӀизе гьаризе ккола кӀвараб куцалда. Гьелъ гьал сабаблъун ккола лъикӀал мажлисал гъодинал нилъер мунагьал чуризе. Аллагьас нилъер мунагьал чуризе насиблъунги гьабеги гьединал лъикӀал мажлисал. Гьединго Анас бин Малик, разияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунеб буго, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀанила цо чи, гъос цӀеханила аварагас, гӀалайгьиссаламас, ахир къиямасеб къо кида речӀчӀизе бугеб. Аварагас, гӀалайгьиссалам, гъос цо нухалъ цӀехон, кӀиго нухалъ цӀехон, вагӀза гьабулев вукӀарав аварагас, гӀалайгьиссалам, цӀехон, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосе цӀехон буго, дуца щиб гӀагил гьелде хӀадурун бугеб? Щиб дуца хӀадурун бугеб? Гьеб къиямасеб къоялда гьедигӀан тӀадчӀун цӀехола бугила. Гъос абулеб буго, жинца я рарал гӀемерал какал гьечӀила, я жинца рарал ккурал кӀалал гьечӀила гӀемер. Бугониги, «Инни ухӀиббуллагьа ва расулагьу», гъос абулеб, жинда Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьулила. Жинда гьел рокьуладлаха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «Ал-маръу магӀа ман ахӀабба». Чи вукӀине вугила жинде вокьарав чигун цадахъ. Бихьулеб ханчи, нилъеца кигӀан гӀибадат гьабуниги, нилъеца какал раниги, кӀалал ккуниги, цинги нилъеца кигӀан гӀибадат гьабуниги, дуца гьагъаб жо Аллагьасе гӀоло гьабичӀеб мехалъ, нилъее гъорлъ пайда букӀунаро. Щай, дуе гъолда рекъон Аллагьас данде битӀун жаза кьола дуниялалдаго. Мисалалъе, щиб? Сахлъи кьола дуе, боцӀи кьезе рес букӀуна дуе, цинги гӀемерал лъикӀлъаби ругелъул Аллагьас кьезе кӀолел. Гьел цинги Аллагьас гъодин кьезе рес букӀун нилъее. Амма жибго бищунго нилъеда ракӀалде кколеб буго ахираталда, ахираталда Аллагьас нилъее, нилъеца гьабураб лъикӀлъиялъухъ гъолъул данде битӀун, гъолъул кириялъухъ лъикӀлъи кьураб мехалъ, нилъеда ракӀалде ккезе бугила, гьаб кинабниги лъикӀлъи ахираталда кьезе гӀаги тун букӀараб анищила. Щай нилъ гъура цӀикӀкӀун хӀажалъизе руго гъолде? ГьабсагӀат дуниялалда ругеб мехалъ нилъеда бокьараб лъикӀлъи гьабизе кӀола, садакъа гьабизе кӀола, чиясе кумек гьабизе кӀола, как базе кӀола, Аллагь рехсезе кӀола, гӀелму тӀалаб гьабизе кӀола, бокьараб жо нилъер кӀалдиб рухӀ бугогӀан мехалъ, сахлъи бугогӀан мехалъ, нилъее рес буго, нилъеда кӀола гьабизе. Амма жибго ахираталда ун хадуб нилъеда кӀоларо расги гьабизе. Нилъеда цадахъ букӀине буго гъоба нилъеца гьабураб гӀамал. Щиб бугониги. Гьелцинги нилъее къваригӀун буго кутакалда дуниялалда, гьаб дуниял нилъее хур буго, ахираталъул нилъеца гьаб хур кин хӀалтӀизе гьабуниги, гьелда рекъон нилъер бачӀин гъоба букӀун. Гьаб хур нилъеца лъикӀ хӀалтӀизабизе ккола. Гьединго цинги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ва анта магӀа ман ахӀбабта». Мун вукӀине вугила дуе вокьарав чигун цадахъ. Гъоб хӀадисалъул продолжениеха. Гьел, хириял диналъул вацал, нилъее щив вокьаниги, гьагъав чигун нилъ рахъинаро. Гьелъ нилъее рокьизе ккола, гьале аварагас гӀалайгьиссаламас абураб жо буго гьаб, нилъее рокьизе ккола лъикӀал чагӀи. ЛъикӀал чагӀи рокьани, кигӀан нилъго загӀипал ругониги, Аллагьас нилъ гъолгун рахъине гьарула. Анас бин Маликица абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, жинда гьалдаса хадуб асхӀабзаби рохараб куц, гьеб къоялъ гӀадин рохараб къо бихьичӀила жинда. Гьагъадин аварагас гӀалайгьиссаламас абураб мехалъ, гьедигӀан асхӀабзаби рохараб къо гьениб бихьун гьечӀила дила. Щай, мисалалъе, цо асхӀабас абун буго, Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу. Жиндир дила аварагас гӀалайгьиссаламас аскӀов вугеб мехалъ Аллагьги ракӀалда вукӀунила, кинабго, лъимал, хъизан, дуниял кинабго кӀочон букӀунила жиндир, абун буго Абу Бакр асхӀабасе, разияллагьу гӀангьу. Аварагасда аскӀоса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъе арабго, кинабго дунялги, хъизан, лъимал, магӀишат кинаб ракӀалда бачӀунеб жиндир. Аллагь кӀочонила дила. Гъов щайдала гъодин вугила, цӀехун буго Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу. Абу Бакр асхӀабас абун буго, разияллагьу гӀангьу, валлагь, жиндирги гьебго жо букӀунила дилаха. Лъалеб цӀехезе ругила аварагас гӀалайгьиссаламасде. Щайдала гъов букӀун. ЦӀехун буго, гьадин букӀуна гьажиде. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъозде, жинда аскӀор ругеб мехалъ гьадин нуж кидаго рукӀунел рукӀаралани, нужер малаикзабаца кверал рачунаанила. Нилъги гъодинал загӀипал чагӀи руго. Амма жиго Абу Бакр асхӀаб, Абу Бакр асхӀаб вуго киналниги аварагзабаздаса хадув гьаб дуниялалда бищун хирияв чи. Бищун хирияв чи, гӀадамал гьаб дуниялда чан миллиард чи вукӀун ватаниги, гьал киналго гӀадамазда гьоркьов бищун хирияв чи вукӀана аварагзабаздаса хадув Абу Бакр асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Гьанже Абу Бакр асхӀабасдацин гъодин ракӀалде кколеб мехалъ, гьанже нилъеда кколаха на самом деле, цо щибаб какдеги хьвадараб мехалъ, нилъеца цо кӀалалги ккураб нилъеда ккола, гьаб дуниялалда дидаса лъикӀав чи ватиларила ккола нилъеда. Ис дун гъорлъа вахъула гьечӀо. Нилъеда гъодин ракӀалде ккола, дун вугин бищун лъикӀав чи. Цо гьекъолда цо чи вихьараб мехалъ, нилъеда ккола ракӀалде, асухъ балагьила, гьасдаса нусуна лъикӀав дун гьечӀищила ккола нилъеда ракӀалде. Гъодин нилъ чӀухӀизе бегьуларо. Гьекъолев чи вихьаниги, цинги сигарет цӀалев чи вихьаниги, нилъ чӀухӀизе бегьуларо, валлагь, гьасдаса дун лъикӀав вугилаги абун. Гьагъаб мун чӀухӀани, гьагъаб чӀухӀиялъ нилъ рехула. Нилъеда гъов мунагь гьабулев чи рихине бегьуларо нилъеда. Нилъеда рихине кколеб буго гӀамал. Щай нилъеца гьаги гьабуралъ гъодинал чанги мунагьал. Нилъер Аллагьас рахчун теялъе гӀоло. Гьагъав чи нилъеда щай рихине бегьуларо? Гьагъаб кинабго жоги тун, тавбуги гьабун Аллагьасде гъов вуссани, нилъедаса лъикӀав лъугьунев рес бугелъул гъов. Гьелъ нилъ цо мунагь гьабулев чи вихьарани гъосда чӀухӀизе бегьуларо. Цоги буго кутакалда важный, нилъеца кӀвар кьезе кколеб момент, чанги чи вукӀуна, цере мунагьалги гьарулев вукӀарав, гӀадамазда рихьулел мунагьалги гьарулел рукӀарав, мисал, гьекъолев вукӀа, сигарет цӀалев вукӀа, бокьараб мунагь гьарулев чи вукӀуна, мисалалъе. Гьанже гьагъав чияс гьагъал мунагьалги тун, гъов лъикӀалде вуссун вихьараб мехалъ, гъосо нилъее цо замечание гьабуни, цо лъикӀаб замечание гьадин гьабейилан, нилъеца абула гьасухъ балагьейилан. Сон церекъад вихьичӀо, гьекъолев вукӀарав чиясухъ балагьилан, жинди замечание гьарулел абун нилъеца. Санде гьавуларо гъос гьабураб, нилъее гьабураб битӀараб замечание. Гъоб бегьуларо нилъеца гъодин абизе. Щай? Чияс тараб мунагь нилъеца гъов чиясда бадиб чӀвани, Аллагьас нилъ гъоб мунагьалде ккезаризе рес букӀунел. Гьелцинги кигӀан мунагьал гьарулев вукӀарав чияс нилъеда цо лъикӀаб малъаниги къабулабизе бегьулелъул. Гьала битӀараб буго гьадур вацасдаги, амма къабулабизе бегьула. Лъи бокьарав чияс бегьулелъул нилъеда абизе.